Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tutuas dohotamu marminggu di Tikion, horas jala selamat beribadah madihita. Suang songoni amang dohot inang, nama dohoti acara parminggu tahun, marhite live streaming, YouTube channel HKBP Jalan Lurah, horas jala selamat beribadah madihita. Tapuji ma tuata marede mahita sian bukuende nomor 580 ayat sada tolu do ayat topat. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia natu ngopalangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusuna denggan na sumangasi, asalam gadahamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagugotai, olopan hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok muleate dohami tuho ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi ala disondangi ho tanuman nami asa marpakirimon na mengulu hami ala haheonmi dak polambe mabiar hami midah hamatean ai hodo ulun nami ruasmu dohami di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron sian hamatean tu hanguluan atong pargugoi mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari pasangapok ko di bagasan hapor siaon na mangulu pai masahat hami tulambungmu. Amin. Marede hita sian buku ende 200 onom ayat tolu.
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, audo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marak kupau bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaumu, jala dang jadi sumanomu manang ahana di banua gijang, dohotna di banua tongaon, ro di bagasan aek na ditoru di tano, yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna. Aiona huumna dosogot akan amarsinean ni guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadian hari minggui, dinaonomari ma ulah hamu nasa si ulaumuna. Alai anggo ari papituoni, ari paradiana ni jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahammu, ro diisini hutani halak pe nama gebati hutam. Ai dina onomari do ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituoni, dibaeni do umbaena di pasu-pasu debata jahoba ari paradadian nanai jala di parbadiai. Hima sahatna atong rap mangido magugu hita di debata mangulahon patik nai. Ale tuan debata sai pargugui mahami, mangulahon naumbar tu patikmi. Amin. Marede hita sian buku ende nomor 165 ayat 2 dohot ayat 3. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na soatu dosan, para sirohan na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo di habang sahabedi ommi, manopoti jala mangaguk dosa nami. Masai jojo tuar sai hami homar hite-hite pikiran, doot hata, doot pambayanan nami narwai, dang huhaholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-atem nami, dohot nasa tondin nami, dohot nasa gugu nami, nang dungan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Dibaini tama do rimasmu jala uhumanmu hami dituhamatean saliling nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi, mangido sian rasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami alat ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot ala guarmu nabadiai. Ale Tuhan sai asi maroham di hami halak nadangolon. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesahan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jahuba, nunga diarsai ho au marhite sian aka dosam, jalan nunga dilojai ho au marhite sian aka hajatonmu, au tutu, au sadiri manelesei aka pangalosim ala ni hadiriokku, jaladang behu paingot-ingot aka dosam, hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Tabegema kors parupuan ni huriata.
Marede mahita muse sian buku ende nomor 180 sia ayat onom dohot ayat walu. Kor ama Joshua.
Hata ni debata turpuk epistel di bagasan minggu sadarion, ima tersurat di pangukapon bidu 20 sada, mamuka sian ayat 5 sahatu ayat pitu. Maresponsoria mahita majaha. Dungi didokna hudul di habang saima, idama saluhutna do upai baru, jadi didokma surat tomai ai haposad do akahataon jalana sitong. Teanon nina monangima saluhutna, jala au gabe debatana, ibana gabe anakku. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tabegema kor lansia.
Marede mahita sian buku endel 710 ayat sada dot ayat tolu. Tidak koma hapor siaot tai songona dihina tindak koni dongata sahapor siaon di sadok portibion rap mahita madok au porseani debata jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porseani Yesus Kristus anak ni debata jahoba na sasadai imana ditumuon si Maria na gabe-gabeat siato di parbadia andoran so abubuan ido tuhatta na tumao na bernit di pahumuan ni silatus na mate tapaja do ibana dia pinasilang na tua tubanu atorudung di tanom na mulak mangulu diari patuluhon na menaik tu surgo lau hudul di siamu ni debata jahoba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pa imamulak sugo tu tanon mahumi halak na mangulu dot na mate au porsean ito di parbadia jala adung sada huria nabadia huria hatopan niala Kristen akka nabadia dohot diasan dosa dohot diatai namandok mulak mangulu sogok daging nalak na mate dohot diangluan na sora suda amin. Tabige matikting di bagasan mingguon. Shalom. Shalom. Oras marita saluna. Oras. Titing na masa di minggu ta sadarion. Dohon nanak si pamasaon ni huriata. Minggu ta di bagasan sadarion ima minggu kuasi modo geniti. Namar lapata doi songon poso-poso nai baru tubuh. 1 Petrus 2 ayat 2. 1 Petrus 2 ayat 2. 2.1 sermon manang koordinasi perhalado. Sermon manang koordinasi perhalado pada hari Selasa 18 April 2023 diliburkan manang masohot. 2.2 libur sermon week dan kategorial sehubungan dengan Idul Fitri dan cuti bersama Lebaran
maka sermon week dan kategorial diliburkan manang mas sohot tanggal 17 sampai dengan tanggal 29 April 2023. Kegiatan sermon dimulai kembali tanggal 1 Mei 2023. 3.2 Iuran diakonia. Pada hari ini Minggu 16 April 2023, gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia sebesar Rp25.000 per bulan setiap keluarga. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan keperluan diakonia sosial gereja kita. Penyerahannya melalui amplop yang diantarkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua. Amplop sudah disediakan di depan gereja. Mohon nama dan weeknya supaya diisi. 5. Pemberitahuan. 5.1 Baptisan Kudus Manang Pendirian Nabadia. Pada hari Minggu 30 April 2023, gereja kita akan melaksanakan baptisan kudus Manang Pendirian Nabadia dalam ibadah pagi. Bagi jemaat yang akan mendaftar supaya menghubungi situa week masing-masing atau ke kantor gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran. 5.2 Pemberkatan nikah Manang warta pertama. Atas kasih karunia Yesus, kita menerima pemberkatan nikah saudara Hendra Ronald Napitupulu ST, putra dari Bapak Situa Israel Napitupulu, almarhum Ibu Marice Boru Simajutak Opu Jeremia, yang beralamat di Jalan Sukasenang 5 nomor 8 Bandung. Anggota Jemaat Gereja Pergerakan Kristus Bandung dengan saudari Rosinta Septiana Boru Panjaitan MPD, putri dari Bapak Mayor Purnawirawan Walter Panjaitan Boru, Ibu Rosmawati Boru Sitompul Opu Pasca, yang beralamat di Komplek Nusa Hijau Blok O nomor 12 Cimahi. Anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk week 5. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 29 April 2023 di Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk pukul 9.00 WIB. 5.3 Kebaktian Padang Sekolah Minggu. Kebaktian Padang Sekolah Minggu akan dilaksanakan pada hari tanggal Minggu 16 April 2023, waktu pukul 7.30 WIB sampai dengan selesai. Tempat Pendiga Education Sport Cimahi. Kegiatan kebaktian, games, pembagian hadiah, lomba berenang dan lain-lain. Dress code seragam hijau kuning Manang Army Sekolah Minggu. Yang melayani dalam kebaktian tersebut Pendeta Todo Tua Sirait MTH Liturgis Situa B Pangaribuan. 5.4 Rapat Panitia Pembangunan. Pada hari Selasa 25 April 2023 pukul 18 Manang pukul 6 WIB, setelah koordinasi Perhalado akan dilaksanakan rapat panitia pembangunan bersama dengan Perhalado. Dimohon kepada semua panitia pembangunan dan Perhalado untuk mengikuti rapat tersebut. 5.5 Gotong royong pembangunan. Pada tanggal 20 sampai dengan tanggal 21 April 2023, gereja kita akan melaksanakan korpe Manang gotong royong di gedung yang baru mulai pukul 8.00 WIB. Dimohon kepada semua jemaat untuk mengikuti kegiatan tersebut. Warta tambahan Songor ralat warta keuangan. 1. Dalam warta keuangan tertulis persembahan perjamuan kudus keluarga besar Siagian
seharusnya keluarga besar Siregar masuk UIK 2. Tok Ripe Pembangunan tertulis A Panjaitan Boru Sagala, seharusnya R Panjaitan Boru Sitompul masuk UIK 8. 3. Di kolom sumbang proposal tertulis Dr. NS Roma Tao Muara Ria M Cap SP Capcom, seharusnya D yang tulisannya D dokter tulisan D gede dokter. So lima titik nama saya di Mingguta Sadarion Horas Marita Saluna Horas Marede Mahita Muse sian buku ende nomor 248 dimulai sian ayat sada hut papungu pelean sada A dot sada B. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Uriani Tuhan tanai naulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus
songoni manang dihamu amanami inanami na poso bulung remaja sekolah minggu na maddohoti par minggonon marite live streaming di nganamunabe hatani debata dihita imasya buku ni panurirang Ezekiel bidu 36 ayat 22 1 ayat 27. Tajahama maresponsoria Ezekiel 36 ayat 22 1 ayat 27. Songonon ma didok disi. Dibahini dohono mumatu pinoparni Israel. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Dada alahamu ahu mapai songoni ale pinoparni Israel. Alani guarhu nabadia ido. Nani ramunan muna di tonga-tonga ni bangso perbegu akka hasahatan munai. Jala ahu mabuat hamusian akka bangso parbegu, jala paluhutokku dohamu sian saluhut akka luat, jala buanokku dohamu mulak tutano munai. Jadi lehonokku tuhamu rohanai baru, dotod dinai baru di bagasan ate-ate muna, jala usatokku do rohabatu siad daging muna, jala lehonokku tuhamu rohasibu. Mahesa sama parangnya hamu di bagasan kepatiku. Ima yang go sahakna. Uriani Tuhan tanah inaolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Tagoar minggutta sadarion ima minggu kuasi modo geniti. Songon poso-poso na uasan disusu natama. Songon ima hadirion ni halak Kristen dipangido debata. Marhite-hite hamamate dohot haheheon ni Kristus. Allah memang mangihuton haheheon ni Kristusi di patubuhoni do hita padua halihon rom ono mayak sada satu tolu di patubuho dang marhite siaboni na base-basean dang marhite sian pardagingon alai tung sian partodio do hita di patubu padua halihon sehingga memaknai lahir baru dang tubuh sian pardagingon alai sian ngolu partodiot do atong molo naung songon poso-poso hi tadi rajumi debata jala dipangido debata bahasa ikut tusi di paturo Apostol Petrus ada Petrus 2 poso-poso berkamu marah kainang lumo biak kainat tau nate ale do kamata ai amatta penung ngarong nuaing de banaulo marorot naulo doda dang parorot ale maolo naulo marorot tidak tong mulai parorot tamu dak danaki ya bing dia puamuna di haul hamu bado iberek kamu dak danaki di papos dorohana tu inonga jala di pasah dirina tu apuan ni inonga jala pos dorohana sonang selamat las rohana dia bingan ni inongai hido out sugari dilian inongai manangatu poso-poso iliar rupani manangaha panganon na doi satabi hamu sugari iliar rasun boduton na doi alania ha ala pos rohani danaki maradopon inonga manang maradopon naturasna
dang adong biar niotik di bagasan rohana si songoni alai ang goina na patas marohat tong dang lehonon ni naso si panganot tu gelenga tung si panganon na tamado tung si panganon naulido nadinggan asa mangulu da danaki di bagasan hadingganon do hai pason songoni mahita dihirim debata ikon las do rohatta jalasonang rohatta dia puan ni debata marhite-hite hama mate do haheonai diabing debata do hita dihaul debata do hita dihomol debata do hita dioppa debata do hita tu bagasan apuan na jala manangise na pasahato diri na tu debata naing pos rohana ia debata dang lo ason na matingkang matoppas anak konai madedek madamu gabe marmara jala naso adong natoras mangalehon si panganon naso tama maradopon anak konna tung si panganon na dinggad do si panganon na tau paulihon didok dison sian susu na tama susu murni nalaho mangalehon pertumbuhan na baik yang sehat na dinggan tuak kadadana jala songoni ma ina na dinggan songoni ma tuhatta songoni ma debata tung tajalo do si panganon na dinggan tung tajalo do nutrisi laho pagodang-godakkon hapor siahota di portibion marhite hatana marhite paddohanna marhite hukumna marhite tonani debata di bagasan pardalanan di ngolutta di tubuh dohita padua halihon asaboa kamang do tamu kainang asarang tubuh siap bortien ni nak kita dua hali alai tubuh padua halihon songonani ni apostol Petrus sare 20 tului madok tubuh padua halihon ima laho mangguti roha batu sian hamu sian hita jala digati gabe roha sibuk memang molo terjemahan bahasa Batak bahasa gabe adong roha sibuk ninnate ima spesifikasi ini Johansen pendeta Jerman najolo menterjemahkan personifikasi antara batu dan sibuk antara batu dan daging batu itu keras sibuk itu lembek pangului sebenarnya dalam bahasa terminologi yang lain molo bahasa Batak didok hati yang membatu menjadi hati yang taat patuh dalam bahasa Inggris disebut obedience manang ketaatan manang kepatuhan pangului ya bolo dagingnya tok pangului do alani na dipangiru siak kita ima roha naik takas makaposi debata di bagasan ngulutta ya molo di hati Indonesia diterjemahkan roha do hati kainang do diterjemahkan hati-hati dengan hati hita pe dipangido debata roha batu naik ucatonna jala digati gabe ketaatan manang hapatuhon kepatuhan panguluyon natama di debata jala memang ikon hanguluhonot taro bahwa roha pamusatan ningulu nizolma doi jahamu poda 4 ayat 20 Amsal 4 ayat 23 mengatakan sadok si jagau muna nina rohaido aisianido mual ni hanguluan ima molo Amsal menerjemahkan dan menempatkan hati itu rawatlah jagalah hatimu selalu si jagotai rohatta naing jagota memang itu tong pamusatan ninggulu ni jolmate suf dalam terjemahan Ibrani metanoia dalam terjemahan Yunani molo di hata-hata didok hamubau ni roha dote jadi perlu do jaga taruhat tahun asa unang merbulut-bulut jala memang si roha do sude hataridan ni pamatang ni daging tahun ido kan molo nunga dang rohana tang mangap pirang lomo rohani makatai pe malas merdalan gali-gali molo daksian rohana
ber kamu mada molo marda dia mata hamu kay nattay kan ya do marda dia maton waeng mudah-mudahan marak yarang isoni di tanasing molarong marda dia mata lau mabu rohani kan tersongon nama loro kay nattay iba masih panganon natabo mangam maho amatain ale molo nang isi rohani amattay mo tamu no dangiawi nah hapi ngamalihian ngapalamale ale larang isi rohana ngiawi nado pala ngapala hutu horpuang BPK sian batas kota hasolomam mudon megigio mamerengene aidang isi rohana habiang ko siweun na ngamar korro kialani malena alai bodu ga bidang male alarang isi rohana iber kamu mana marohon holan alani rohana dona merbulu-bulu do pe namo bope bodo siweun na male so male ido ber kamu ma alai bodo si balik ngatong bodo si balik nga dakya ditaruh namattai inattai manang natu dia alai lapas disi rohani amattai taruhonok ko ini amattai do tinattai ku antar kau arisan ninai taruhon dungi Roma dongan natong di perpunguan nina bah songon nai taruhon amat tahu baina ido inattai mo tamu manang lagi disi rohana ini itu lagi disi rohana ini kan berarti tuturo pamusatan ni jolma rohai kan tuturo dah molo lagi di siro hatta ba memang naluja pi buidang luja molo dang di siro hana buido gabi di bagasan nasodinggan jaga baik kita rohatai jaga tabai rohat tahun asa tung diisi jala di gohi dohot lomoni rohani debata jaga baik kita rohatai asa di gohi dohot hatani debata ai donang hatani turpukon ko amar zakwe demikianlah firman Tuhan songono do hatani Tuhan Jehovah au mangucet tamu sia tanu habu ngamuna jala paula hokku hamu tutano munahian ahu mangalehot tordi Tuhamu tordi nai baru solukonon natu ita tordi nai baru ahu mangalihat tu ate muna upu na berkau mara dungi di bagasa turpuhon aku au mabuak kamu mulak sianak kabang sopar begu asa gabede bangsok ku hamu jala au de gabede batamu naninna berek kamu makamang dot tamu kainang songonima debata patupahon halongangat tuhita di bagasa saluhut pabahenan na marite Kristus asatung tadda di hita jala tadda pangoloyon tu debata ai sasitonga dangadong hatawut tamat jalo haluaw na siya Kristus di bagasa kamamatena do di bagasa kaheyon na soholan alani holong ni rohani debata alani debatado dang alani hita alani holong ni rohani debatado inisiatornya adalah Tuhan Allah inisiatif berasal dari surga bukan berasal dari kita dang adong hatawut tasasitong amajalo haluaon na siya Kristus alai Roma debatanin nama ikobuanok kuhamu ikon ucatok kuhamu lehonok kutuhamu tu ate muna rohanai baru doktor dinai baru lau pai baruhon ngulutta di bagasa sadok lomoni rohani debata naing ima jupang niat di bagasa minggu kuasi modo geniti sadarion songon poso-poso naik baru tubuh mahita ibai baru rohatai lahu mangulahon nasa nahina lomon ni rohani debata di bagasan ngulutta di bagasan ni gabetarida ma pamuziot tadok pak debata di bagasa saluhut ngulutta alani tapareso joro hatta moloroh marminggu hamu tu gade jaon siar rohamu nado manang dang molo diulahamu sada ulaon ngasian nasa rohamu nai manang dang bisa saja holan na laho
patu pahon ulaot si ulau sabing alani molusian nasaroha dohita rotu garejaon sonang mahita dia puan ni debata di joron las rohata daruli hita di sudi nakini ani ediak kana tabu edeni seksi paropuan ada dia mulai nak kita imai berapa itu edeni estomihi Joshua nak kening ukira nak kening 10 sada halak gua lakos kesebelasan na saya merbule do lakon nang narak na ke 10 sada alai tabu dina yang go estomi nak kening surat do bah Joshua bah surat de dina nak kening bah edeni Joshua saya sungguli rohanang pikiran nami mereka umat saya sungguli rohanang pikiran nami asa unang lamar tambah dosa nami imei sonari sungguli roha pikiran nami paima ro ari nai baru Jerusalem nai baru bumi yang baru langit yang baru songon nai di pisteli tapi baru jo rohatta asa maritesiani tatadda balgani holong rohani dewata songon edeni lansia nakini ani harta edemu nakini aido Yesus parolong roha iterhucek go nakini di YouTube taburu suara munai nakini pas do nakini kurmunai bigi-bigi hamu buka-buka hamu tong YouTube ida kenang dah nak pinang lansia hamu mari YouTube coba mau songon nakere dotong ibigi jolme apalagi pas di kereta api yang marang di bis buka YouTube dulu deh terima moto kalian sih kan keren doa YouTube apa itu opung ina YouTube HKBP Jalan Lurah lah Muhammad to kur kami tadi pagi Yesus parholong roha di bagasak kolong ni rohani Yesus itu urasan nahita diurasi ita asatung mago roha batu ayah do roha batu onate mago hatak kangon alai cupang ma panguluyon jadi di boto hamu do tonani Kristus di bagasak kama matenai do taheon nai saya upa hula di bagasak jami takku dua dosi do honon na barjolo pakokopon holong love sacrifice yaitu pengorbanan Kristus atas manusia. Nah kedua hon ima kepatuhan babak demi babak saha rodina mate ibanaina obedience panguluyon dang lomoni rohakku lomoni roham maina Getsemane di bawah tono neng mati tu Jerusalem alai bongok di ibana tu si di songo biru-biru jino tu pamotongan dioloi na manggustingi banenna dioloi si gustingi banenna dang adong nang gomangguit pamanganna mamurai manang makkatahon na sohata alai dioloi do sian gabbata via dolorosa gulguta sa rodina mate sa tunamate yului mana Tuhani yului mana amai panguluyon ni Kristusi mana yang jupang dihita di bagasa saluhut parnguluta jupang mangului hatani dewata jupang mangului tonani dewata do nasa uhumma lau patuduhon lomoni rohana sia dia do roi sia roha molo roha batu boy gabi lebek di baitu hatai pangului alaniaha ala di pauba debata jala taului debata pauba hon rohatta di bagasan hai baruon jadi hiado inatta di paingok mamat taon eho mulu marminggu matong inna unang
sai singgah tu kode molo lau marminggu tu mago jolo sai marminggu ho inna lau tu kode rupe lau tu gereja rupe ho ngai kode ho sampai terlebet tu sipata marminggu nai nato sat hoi ai di siro kami marsaor jo stokki jo na stokki do sampai terlebet tamu sipata nai nato sai jojok do dipengo inato na matele dang olo muba amat taon sai singgah do ikodi rupani ala di kodi tabu irasa tong sude boy si hatad disi Rusia Ukraina boy do hatad disi perbola hatad do disi dungi ekonomi na resesi hatad do isi dungi hatad do isi api naroko hata surgo isi sude tung hata isi di hatai do disi perhalado songoni nak padita itu tong sudah ya tadi sudah tong sih do padita rupanya barang dang lu tong kami so mino to padita ini tong jadi saya olor terlebih amat tahun lo tu kudi lau tu garijai hiasa 500 somar minggu amat tahun tahu yuk krosiatannya lah kon dang mar minggu saya diberengin ate itu dia amat tahun yang naruhan muru amat tahun yang tahun tapi amat tope tardok kira perhobas do di garijai rupanya song leader manang nama uluonet de ya amat tok sekali song leader mamata jadi saya dulu ya matam menunggu nai jas erak pula segudang-gudang jas di tasong di son oloro sipata ijas tu pesta tu nama ate ido tong jasna tu kode ido jasna tong tu ladang ido tong jasna rumah tu sudah do pakai jasna ido binda par huta-huta ya hubo terus sudah ya anggo kamu par kota yang foto kamu be kan rupanya deh jadi ingat lu lewat dia jasna ijo inatai ho memang naso iramoti ho di jabon songkaki natai to ijo sudah nak pernah naik pakai kamu jasna baru pakai nami jasmu atau ibu huruf bawah ini nentong kan, naburune kan, alai laura matang, toy marak pula merjas juga sekedar boni narohana, lah matang, sehingga mai ikut dia di sama matang mah laci ni meja ni tes non, bah, arong ison, arong nang naro, patarik buti, jasiron narohana to, habe tinggal di si jasna. Isolot teper kodi horo tu laci pai maruan non minggu naruan naruhana iya dah ngamat tong jas non tangi pakir pe lau saat di gereja tong masuk nama kuling giring masuk mai pakai amat to saya heran masuk di jolma song leader amat to saya margel loki si pata memilik tu kiri buti si pata memilik tu kan namar dan saya do amatan namar huwa do naruhana to saya geloki buti saya gelok tu sobuti ede manopoti dosa do semar geloki amat torman semar putori songoni kan HP namarana go baguru kura di jasnon sakku di jasnon je arong anak nai si tinggal songon na di goiting ni amat torman songoni nyen nauti kan isa amat tamu se bagi oke udah tong isa kan toe ya horasa pesta matau disipat do isi jabar gabe roba gue gitu. Banyak kaum marpani tersoni mah cerita na. Pas saya margelo gimana tau betul. Saya margelo buti. Bayi dia do harna kining de salele kuritan odo de salele odi ta olo di goit mochi. Ita damu mochi ta anak ni mochi gutingnya matau. Songoni ma molo solo pau rohai do nanek kurok pernate ngasai di pengo inat taila solo mube sai rohabetu do ipertaton sai rohana piri do ipertaton rupani dungi dinasahali dang arong be partikian dang arong be kesempatan mangulahi gabi boy do hita di bagasan panguhumion ni debata hamuak kamang do tamok kainang diucak debata rohabetu dilehot tuita panguluyon alaniaha alani Kristus nang mangurasi hita sian haramunotta
naung mangurasi hita sian dosatta, naung mangalehot tu hita toddi nai baru tu bagasan ate-atetta, tu bagasan rohatta, sianima marharoroan mual hangoluan. Jaga baik kamu rohattai, jaga baik kita roha perbagasani. Sotung dipabongoti sibolis, sotung dibongoti nahodar, sotung dibongoti naholom, rohattai gabi marisi jala digohi akkana sosuman kana sodenggan. Ala yang gorohani si huto Jesus maritehite ama matena dot haheheon ni Kristusi digohi debatado rohani akkana porsea marhite toddi nai baru. Pai baruhon gogo, pai baruhon semangat, pai baruhon motivasi, pai baruhon pajouon, pai baruhon pangoloyon ditona hatani debata di bagasan ngulutta. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madi hoale Jehovah Tuhan nami maritehite Yesus Kristus naung manulukon tuhami tutod dinami tod dinay baru do rohanay baru say pargugoy mahami mangaramoti rohanami asa digohir hatami rohanang pikiran nami pasu-pasu maruasmu namad dohoti parmingguod di garejaon sekolah minggu nuaing di Pandiga Education songoni nangak karuas ni huriam di live streaming pasu-pasu nyonya siat turi boru nai baho Nova Hot Mauli Vivi Riana Tresia Erpa Jaita Borsitopul keluarga ginting Borsilalahi adilai Tuhan ramoti nasida di nganan nasida leo magajang ni umur diak na marulang tahun kelahiran sa Dario Dosa Mingguan songoni nang marulang tahun pernikahan sa Dario Dosa Mingguan lam berbahagia rumah tangga nasida pasu-pasu masakap ni anak do borni huriam Hendra Ronald labitupulu dot Rosinta Septiana boru pajaitan lam matoras holong dinasida sai pasu-pasu makai anak konami ali Tuhan asadapotan sirokap ni todina jala jupang ali Tuhan tiki mangalakkan nasida lau marsaripe asalam sikop jala guk alay Tuhan na rin di tonga-tonga ni ngulu nasida say pajupak konom mo rin akatik kinabi asalam sikop ngulu nasida pasu-pasu ka anak dot boru ni huriam Febriantinen CNN Andre William alay Tuhan malay boru gultom songoni nang Chandra Silitonga alay Tuhan songoni nang di bagasan Tikyon Lydia Naomi boru Hasibuan yak kay anak kon ni huriami di markarejo nasida dengga-dengga di parkarejoan na saya jupang akan nasinakapan ni rohana yak kay anak kon namin na surabata parkarejoan do bele Tuhan asiroham sai lam tabay di nasida gogo lah mangalului narko di nguluna ukap dalan padiluad di nasida pasu-pasu ali Tuhan hamulateo ni keluarga Egul Tomburu Sinaga songoninang Mona and Fritz NN ali Tuhan songoninang inanami boru Nyonya Hutajulu boru tapea sailam tabay las ni roha di nasida pangaramotio ni buru-buru magodang nasida le Tuhan jalo huriam do janji iman sia nyonya pangaribuan boru siahan keluarga pardedi boru tampu bolon tokatorok boru siahan tagaol boru pardedi nyonya aritonang boru siwarane pustepen ale Tuhan manangah hapi padan nasida tuho dot padanmu tu nasida akan adinggat doi sai pasau mabaga-bagami do pasu-pasu mitu nasida di bangaramotion rezeki do tabbanyak kalas ni roha di nasida jalo huriam do le Tuhan tok-tok ripe si ganup huriami lao manggohi akan arikot sai pasu-pasu masalu nai songoni nangaka napinasaha ni ruas ni huriam punguan pajaitan PH butar-butar boru sitorus tua kasiani par boru sirait ali Tuhan Damos Timoti Perkasa ali Tuhan Dr. Roma Tautoba Muara ali Tuhan sonang keluarga Sinaga boru Napitupulu di Jakarta keluarga Pasaribu boru Simbolon di Bekasi ali Tuhan sailam tabayak kapasamota di nasida napi nasida balasonom musulopi gada pasu-pasu nang keluarga Hutakaol boru Sitompul
aritonang boru panggabiat di Bandung. Songoninang ali Tuhan di keluarga yo ritonga Toni ali Tuhan opu Iren Pardede di Padalarang, Dokter James Majunta boru Sidabutar, Situ aja Malau boru Purba Berbes, Es Lubang Gaul boru Sagala, Priski Utajulu boru di Jakarta ali Tuhan. Saya lam tabai dengan nibasam di Nasida laho pasaut to nakkanadingkan di keluarga marsa sahalak pe pasu-pasu nang di keluarga ni ali Tuhan Teddy Saca Kikim Padalarang, Agustinus boru tasoit mangisi Dedi Siregar, keluarga Sianipar boru Siringoringo, keluarga DP Siregar boru Manulang, songoninang situa Pesiahan boru Simajuntak di Cibinong, Nyonya Simatupang boru Gultom. Pasu-pasu ma ali Tuhan keluarga nasida bohido dengan dibasam do asini roham. Utang yakok kami amanami Siregar naung macalo perpadanan nabadia ulau nabadia saya lam tuhi pas nama nasida songoninang yanak ko ni Uriam Namar Sahid, Fernando Silaban Ramses Simangunsong di Bekasi, Klerin boru Sitohang amanami sida buke pemulihan dope songoninang oputiar penyembuhan. Ali Tuhan apeom matanganmu nalaboki mangucat nasa sahid siadang nasida asalam hipas nasida jala malum sian nasa parsahitonna lam dibaga salas ni roha manasida lahu mangulahon aka nadengkan di tonga-tonga ni ngulu nasida. Ali Tuhan pasu-pasu manang saluhut na sinakapan niya karwas ni Huriam say homa manatap saluhut ruasmu na dibagasian pangujunan hamaolon hasusaan parukilon dot lanak kana dot di bagasan ngulu nasida sai pasu-pasu kana mabalu jala odingi nasida di bagasan gugu nasiakko tupahi ngulu niak kalansia satoktong margugu nasida le Tuhan di bagasan panguluyon natamadi adupanmu jala sai toktong tuho pasat tabi daing dotto dinami pe asi marohama le Tuhan ho mana madongani ngulu nami iring-iring hami le Tuhan jala mardongat toko sai nasonang dohami ala ni Yesus Kristus Tuhan nami na mga lehot di hami haluaw ni marhiti siya ni le Tuhan di minggu nami kuasi modo geniti sa derion say pasu-pasu makaina songoninang yanak kon nami horong niaka poparan nami naung marumatangga asa dapotan na sida ali Tuhan di hagabion di anak nang boru di tonga-tonga ni Huriam asa mertua kaina mameok dana di bortian na jala marpanagamu karuan na sida ya kalas ni rohana sida rodina dabot antik kisorang dana di tonga ni bagas na sida ali Tuhan laho mangalehon ali Tuhan abing oppa maradopon pinoparna sai pasu-pasu musudiak kaina laho mangabing mangoppa manubuhon anak ko na di tonga ni bagas na cupang hagabion di tonga-tonga ni akka keluarga nami di yanak kon nami marlas ni roha hami ali Tuhan mamuji guarmu na badiyai ima pangiduan nami sompa nami molotong na hurang sikopa li Tuhan takas doi saluhut na di jolom pasato muda katik kihalay tasa hobar tulomo ni roham guru tuasin ni roham di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredde mahita hut papung pilihan tujolo
sangyakon mapiliata. Ale de bata manami na di banua gijang odo karuan salu silelo na dengkado na solibasa na mauliutus. Pasat tami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho sa jalaw may gabi wap na ucus di jolom. Pasu-pasu majala ramote asau parasyak kami pilihan opati bulok karajonmu. Di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhai maroha nami mariti hiti tordim. Assalamualaikum dahami kurang nisileleon mitu hami. Assalam girgir hami madok mauliati tuho. Mariti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleyama namin na di banua gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, leon matuham sadarion hanggulon siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangan. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madita Saluna.